Mari mahita sian bukene nomor 74 ayat 1 ayat 3. Mari hite-hite gor ni debata ama, dohok gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok gor ni tondi parawadia, na tumapa langit dohok tanoon. Amin. Mandok moleate mahamu diamai, nama ngororo hita sian gonggoman ni haholomon, jalan na pausaton hita tu bagasan harajau ni anak haholongan na. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, nang dohot dohami di halomohon roham marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar ma diri nami turuhan nami, asahu tadahami ho, jala asahu tangihon hami suarani anakmu, jala asa hujalo hami tondi parbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari dimahita sian bukeni nomor 257 ayat 3 ayat 6.
Patik ni debata di minggu sadarion tarsurat di Patik Parjolo satu Patik Paupaton. Patik Parjolo. Ahudo Jahoba di Batam, Nina di Batata, dang jadi marakop au bainomu di Batam. Patik Paduahon, dang jadi ganomu, jala dang jadi sumanomu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongon, ro di bagasan aek na di toru nitano, yang go tunggabe si sombaon manang sioluan. Patik Patoluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalanna, ay onahum na dosogut akan na marsiniang di guarna. Patik Paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulah hamu nasa siulomuna, alai anggo di hari papitoni, ari paradianan ni Jahoba di Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo disadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutan ni halak pe, na mangebati hutam. Ay dina onom ari do ditopa di bata, langit do tanoon, do laut, do nasa isina, dungi maradian do ibana di hari papitohoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikni. Amin. Mari dihita, sian buken di nomor 167, ayat 1 ayat 2. Tato putih madosata, martang yang mahita. Ale Tuhan di bata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo di bata pargogo naso hatu dosan, sitopan nasa na adong, paruhum na tigor, na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akka nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai
nang sian pakatayon nami na soture, pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami, na tama situtudo honahuhum hami ala ni dosa nami alay natarsolsol bagi do hami noeng ala ni asima roham di hami ale di bata nami, pardingan basa jala para si roha doho ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhna, jala suruma tondi parbadia tu roha nami be, asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabi saat hami Tuhan nguluan nasora sudah, na pinarbagam di aka anak haporsian ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga taringot tua sesan dosata. Songonoddo hata ni Jehovah, una ko mabiar ay audo siluluhon ho, nunga pola hujo guarmu, ahu napuna ho. Hasangapom madidibata na digijang. Amin. Udul mahamu. Tabigema edi puji-pujian, siankur paduan suara Clarabel SMA 12.
Mari kita bukti nomor 437 ayat 1 tambah ayat 3. Hatani debata turpuk epistel mingguon tersurat di Efesus bindu tolu tajahama sian ayat sada 1 ayat 12 tajahama secara responsoria. Alani ido ahu Paulus ni ihot ni Kristus alahamu aka sipelebegu. Molo tung di bege hamu tohonan mangarodoti asi ni rohani debata napina sahat nai tuahu pature turehon hamu. Aisian pangukapod do di pabotohon tu ahu hahomion nahu taringoti nakiningan. Laho manjahai dahop timbangon muna pangatusiku di hahomion. Dang di pabotohon dope tu aka anak ni jolma di aka sudut na jolo alai nunga di papatari nuaeng tu aka apostelna na badiai dohot tu aka panurirangna di bagasan tondii. Paboa dohot doa parbegu gabedongan panean jala dongan sadaking dohot dongan satohap di baga-baga na di bagasan Kristus Yesus marhite sian barita naulii. Naung gabi parhalado ni ido ahu sian pangalehon ni debata di asi ni rohana na tuau sian pangkorhon ni hagogoon nai. Tuahu na umet-met sian saluhut aka na badiai dilehon asi ni rohana marhitehon tu aka si pelebeku hamorao ni Kristus na so hadodoani. Jala patorakon pangalahon ni tohonan di hahomioni nabuni sian mula nimulana di bagasan debata sitopa saluhut. Naing ma marhite sian huriai di patandahon godang niragam ni habistaran ni debata tu akan namar mulia jala marhuaso dan mono ginjangi. Ido ditahi sian mula nimulana gabi di pasaut di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Marhite-hite ibana dapat kita hiras ni roha dohot dalan masuk di bagasan roha napos nama kaporsiai ibana. Ido sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jalanau peopsa. Amin. Markur ina Kamis.
Mari dimahita sian buku ini nomor 450 ayat 1 dot ayat 2. Yesus,
matidako ma haporsiaw tay, songon na hinatindakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portoy bion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapa langit dohok tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sian tondi parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuak tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, laho udul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogok tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Hudul mahamu. Shalom. Tabegema titing namasa dohot nanang masa di huriata di bagasan saminggon ima minggudung Epifanias tanggal 7 Januari tahun 2024 dohot topik Jehovah do partogi jala mual ni olop-olop. Sada Romawi titing nama ragam. Sada ucapan salam. Parhalado HKPP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat hari Minggu, tusude ruas nihuria nama dohoti permingguan sadarion. Jalaka tamu wenami na sadarion dope perjolo sahali marminggu di garejaon, upasahat hami hata parhorasan sian huriata, jala selamat beribadah, di pasu-pasu debata mahita marhite perminggota sadarion. Nomor 2, ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Hami parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun persarepeon. Turuas na marulang tahun di minggu perjolo di bulan Januari 2024. Saya dilehot debatama gajang numur hahipason dohot akalas niroha. Hatan debata tuna marulang tahun ima aimar hite-hite au gadda ari-arim jalatabba diho akat tahun ningolum Hodasia ayat 10 sada. Nomor 3 Pangapolion sada. Sadarion minggu tanggal 7 Januari 2024 duk 10 permingguan arian pukul 10.15 tapatupado Pangapolion tubagas ni keluarga nyamata R. Sianturi di Jalan Sesimare nomor 72 ruas Wikana duk 10 permingguan 10.15 domutusi ria mahita madohoti acara Pangapolioni. Nomor 2 tuminggu nanengro tanggal 14 Januari 2024 duk 10 permingguan harian pukul 10.15 tapatu pada ulaun Pangapolio tubagas ni keluarga Nyonya R. Manurung SL Borusiagian di Jalan Sealas nomor 5 Wik Jericho. Nomor 4 pilihan Natal keluarga. Marhite tik-tikta di minggu sadarion khususoi hamima tusudir ruas dohot parhalado diaka pilihan natapatupa di acara Natal keluarga asa tapasahat ma marhite situawik tabe jal akagoar keluarga napasaton pilihan ibu ima taida marhite titing parhepengota. Nomor 5 pilihan tahun baru keluarga. Marhite tik-tikta di minggu sadarion khususoi hamima tusudi ruas dohot parhalado diaka pilihan natapatupa di acara perpungan tahun baru asa tapasahat ma marhite situa tabe jala akagoar keluarga napasaton pilani bui mataida marhite titing parhepengota. Nomor 6 tamueni huria. Sadarion minggu tanggal 7 Januari 2024 rodo tamueni huriata sian paduan suara
Clarabel SMA Negeri 12 Medan. Mar minggu dohot hita songon dalan nasida tu persiapan konser We Rise Again. Nanaeng patu paon nasida di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2024 di Huriatta. Jalanunga tabigen nakin ede puji-pujian na pinasaha ni nasida. Nomor pitu ruas nataba memuka di minggu sadarion 7 Januari 2024 nunga gabe ruas ni Huriatta ima Rumodang Liliana Favorita Borusi Matupang. Nasida maringanan di Jalan Titipapan Gang Persatuan nomor 5 ruas Niwik Betania. Nomor 8 Papungupelean. Sadarion Papungupelea 7 dohita 2A dohot 2B. Laho haperluan kantor pusat dohot Diakoni Sosial Nihuria. Nomor 2 tuari Minggu tanggal 14 Januari 2024 Papungupelea 7 dohita 2A dohot 2B. Laho haperluan di kantor pusat dohot Diakoni Sosial Huria. Ruas naup name di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Sada Somangatak Sitanggang Sian Uik Nasaret pemulihan di Bagas. 2 Septian Purba Sian Uik Jordan pemulihan di Bagas. 3 Tumbur Hutagaul Sian Uik Kana pemulihan di Bagas. 4 Insinyur DR Nafitupulu Sian Uik Betania opname di rumah sakit Aven. 5 M Napitupulu Sian Uik Bethesda opname di Royal Prima. Namangihut 2 Romawi ruas Namoding. Di hari Sabtu tanggal 6 Januari 2024 nunga jumolo marujungolu sada ruas ina Roslina Boru Marpaung Manang Opucoki tutup umur 20 tahun sian Jalan Sikapuas nomor 50 sada ruas di Uik Bethesda. Laos di Patupa Huriatta dosa deoron per minggu di Tongani Bagas masuk pukul 10 WIB. Tatangnya koma asam margogo jala tarapul sude keluarga na tininggalhon nasida. Tolu rumawi tikting perhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan Diakoni Sosial Huria dohot keuangan pembangunan Boy Mataida songon adong di lampiran perhepengon di Huriatta di minggu sadarion. Jala mauliate mahu pasat hami tuak karuas naung mangaleon pilihan bulanan manang pilihan tahun pilihan persepuluhan hamoliation Diakoni Sosial Huria Toto Ripe pembangunan tu Huriatta saya ditebai tuhata ma nasa pasu-pasu tuhamu ruas amanami dohot inanami songonima titing na masa dihita di Bagasan Saminggon. Salam. Taparadema dirita lau pasaton piliata. Ina pasato pilia kita non huk marede sian bukeni nomor 363 sian ayak sada. Pasaton pilihan sada A dot sada B. Sa
yang mahita. Rodo hami tuadopan mi Tuhan. Mau liate situtu rohanami. Di panogum di hami satahun da bagas 2020. Jala pukaon nami mataonon. Laho dalanan nami. Alani bohali mahami di hatam. Nagabi sulu-sulu manugu-nugu hami tu dalammu natigori. Asa girgir tod dinami, dohok pamatang nami, laho mangula ulaon nami, dohot marsoba mamuji pasangapoko. Torusi matu hati-hati nami hatam, nanaing begion nami, bohal nami maiganuk partikian. Orasi hami siad dosa nami asatung, ias hami, jaladenggan tau diado pami, majalo hanguluan na siyako, saliling nililing na pinarademi di hami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom amanginang. Selamat kabaru di hita. Horas. Hata itu hata di hita. 2 Musa onom ayat sada sahatu walu. Hujaha di hita. Jala tapai huti hukma di bagasan. Rohatta songonom madidok. Di parata dewata baga-bagana. Dunginin na Jehovah ma tu si Musa. Idaomu ma anon si bahenokku tu raja Parao. Ahimar hite-hite tangan na gogo. Loason na mahamulaho. Jala marhite-hite tangan na gogo. Ojaron na hamu sian tanona. Akup ni didok debatama tu si Musa, audo Jehovah ninna. Jala hupapatar au tu si Abraham, tu si Ishak, dohot tu si Jakob. Margoar debatana sun hinagogo, alai dang di paboto-boto nasida yang gogoarhu Jehovah. Hupahot dohuhut padaku tu nasida. Mangalehon tu nasida tano kanan, tano pai solatan nasida. Jalanunga hutangihon anggu-anggu ni hala Israel. Akan na pinarhatoban ni hala Misir. Jala marningot au di padaku. Diwaheni pabua matu hala Israel. Au do Jehovah. Jala paruarokku do hamusian akau laon rodi ni hala Misir. Jala paluauku do hamusian parhatubanan nasida. Jala tobusokku do hamu marhite-hite tangan na tol-tol. Doh marhite-hite aka uhum godang. Jala ainokku do hamu gabe bangsokku. Au gabe debatamuna. Asa di boto hamu. Au do Jehovah debatamuna. Na paruar hamu sian ulaon rodi di Misir. Ido sahatna. Marhite barita ni turpuhon, naing dohonon na tu hita na pinalua, na pinaruar ni dewata sian sada tahun 2020 tolu. Naing hapor siata jala aku honotta. Na pinalua ni dewata, jala na pinaruar ni dewata do hita sian tahuni. Tolhas tu tahunon. Dewatana paluahon, madongani mangaramoti ubay sahat tita. Jalai manang barita ni turpuhon tu bangsoi. Natongon nasida disada inganan di jajah manang ditindas, diperbudak, jala dipaksa rodi, jala dikuasai bangsona asing. Ima keturunan ni si Abraham na diguari bangso Israel. Alani porsuk manang alani si taonon ni bangsoi mangangguhi manasida jala jauh-jauh tu dewata. Adigan nasida malua sian parsorioni. Sian kungkungan manang sian rante ni perbudakan manang si taonon nasidai.
Songonido tahilala dia katao na nilehon di dewata, godang na mengikat kita. Mungkin ada persoalan, pergumulan, mungkin hari demi hari atau ikatan kerja. Kapan kita bisa menyelesaikan, kapan kita bisa keluar, kapan kita sukses. Dan mungkin di pergumulan atau dalam pikiran kita, banyak yang membuat kita terkukung atau terikat. Kapan kita bisa maju? Kapan kita bisa melangkah? Mungkin sampai kita menderita, kesusahan, menangis. Tetapi ingat, berserulah kepada Tuhan. Tangi honon ni dewatado, anggu-hanggukta, ido-didok disot. Ketika bangsa Israel berseru-seru, menangis dan menjerit, Allah menjawab dalam nats ini. Aku sudah mendengar seruan mereka. Artinya sepanjang perjalanan hidup kita, mungkin berhari-hari, mungkin keadaan, mungkin sekeliling kita, mungkin pikiran kita, ada pergumulan yang berat. Tetapi jangan lupa, berserulah kepada Tuhan. Suatu saat akan Tuhan katakan, aku sudah mendengar keluhan dan pergumulannya. Dan kita percaya akan hal itu. Orang yang percaya bahwa Tuhan melepaskan kita dari pergumulan kita, maka kita tidak akan berhenti menerukan namanya. Dan kita dengan sungguh, di dalam kesusahan orang lebih cenderung, dia benar-benar berdoa dan berseru kepada Tuhan. Tapi kalau ketika enakan kehidupannya, dia mulai lembek atau tidak serius dalam berseru kepada Tuhan. Ketika tidak disadari bahwa sebenarnya banyak yang membuat kita bergumul di dalam hidup ini. Tapi jangan berhenti berseru kepada Tuhan. Dan inilah yang akan kita mulai tahun 2024, banyak terpampang di depan kita yang mau kita hadapi dan mau kita selesaikan. Mungkin kita tidak bisa dan tidak akan mampu menghadapinya. Kadang kita khawatir, kadang kita tidak berdaya, kadang kita tidak punya kekuatan. Tetapi Tuhan menjawab, akulah yang membimbing dan melepaskan engkau. Dan situasi itu yang terjadi pada bangsa Israel ketika mereka tidak mungkin lagi atau mungkin sudah mulai menyerah. Tetapi Tuhan menjawab, akulah yang melepaskan engkau. Yang membuat kita, nama baik kita jojot terkukung ima di bagasan dosa. Bolah udah kenakin di bagasan pikirat tamanang si tahunoni, alai jojot do behita tarihot di bagasan akka pangalahon na humuran. Ranu nga sudah hita na malam tabaru do malam Natal, masih maapan na keluarga. Anak tu natoras tu anak ama tu ina, do mungkin na tu namar tetangga akan apa jupang. Muladong na humurang di hata pangalaho, mungkin nga masih maapan hita. Jala ikoboy ma memang songo persalpuni tahuni pasalpu mai sudi akka nahurang denggani. Tayahi ma akka nadenggan bagaimana memperbaiki. Kalau ada perilaku atau kita terikat dalam kuasa-kuasa kegelapan ke depan, itulah tantangan itu. Bagaimana kita memperbaiki yang berkenan kepada Tuhan. Hidup kita ini adalah tujuan kita bagaimana berkenan di dalam Tuhan. Bukan sekedar hanya penyertaan disertai Tuhan dalam kerja, disertai Tuhan rumah tangga, disertai Tuhan pribadi kita, disertai Tuhan sanak saudara. Bukan hanya itu. Tetapi hidup kita ini bagaimana kita berjuang supaya berkenan kepada Tuhan. Seperti tema Natal tahun 2023. Kemuliaan bagi Allah. Dan kita menjadi berkenan bagi Allah. Halomoa madi jolmai. Ido perjuangata. Jala ido ngolutta. Kita memiliki kehendak atau keinginan. Adong loromo nirohata.
Lomo ni rohata menjalani hidup ini dengan cinta, dengan kasih, dengan bahagia, dengan sukses. Kita jalani hidup ini tanpa hambatan. Itu lomo ni rohata. Itu lomo ni rohata. Banyak yang indah-indah, yang baik, yang kita ingini dalam hidup ini. Dan itu sering tidak tercapai. Yang tidak kita ingini, yang tidak kehendaki, kadang terjadi dalam hidup kita. Tapi bagaimanapun, kalau kita berseru kepada Tuhan, apapun itu, rintangan itu yang mengikat kita tidak bisa mengenal atau berbuat bahwa Tuhan melepaskan kita dari kehidupan tersebut. Kehidupan kita dua hal, disertai Tuhan, kita lepas dari kehidupan yang nyata ini, tetapi juga kita mau dilepaskan atau diselamatkan Tuhan dari kehidupan rohani kita. Berkenan kepada Tuhan, menyangkut ibadah, menyangkut moral, menyangkut perkataan, menyangkut hubungan kita supaya baik antara satu dengan yang lain, terutama hubungan kita dengan Tuhan kita. Tidak sama lagi tahun 2023, tapi sudah berbeda 2024. Seperti yang tidak kita sangka, Natal itu meledak walaupun hujan, contoh. Itu tidak kita sangka, tidak kita duga. Nah, mungkin di tahun 2024, kalau 2024 ini kosong, tapi mungkin udah mulai bertambah-tambah kursi kita. Artinya pembaharuan dalam persekutuan kita dengan Tuhan yang berkenan bagi Tuhan. Berkenan ibadah kita lebih husuk, lebih dekat, lebih mengenal Tuhan. Sesuai nama minggu kita, yaitu minggu pertama sesudah Epifanias. Kita pasti sudah tahu Epifanias itu artinya adalah penyataan. Dalam bahasa Batak, hapapatar. Patar, songon idahan di palastik. Molo adong idahan di palastik, na botar, patar mai manang na adong do rabut manang na kotor, do noda-noda na asingi. Jadi artinya bahwa kita jelas hidup kita dengan Tuhan. Jelas kita mengenal Tuhan. Karena itulah situasi yang dikatakan dalam nats ini, bahwa Musa Tuhan panggil untuk pertama setelah Tuhan panggil, Tuhan memperkenalkan Tuhan kepada Musa. Musa, akulah Tuhan Allahmu. Audo Jehovah dewatam. Ninda. Ikotakasta daonna di patadahon. Nunga di patadahon dewata. Tuhita ibana marhite na gabe jolma ibana. Na gabe todi ibana. Jala nunga di patadahon dewata. Marhite akaliturgi na tabege. Ibana ro namano palangi dohotano. Adorak suadong portibion. Ibana melayang-layang, roh Allah melayang-layang. Jalan unggah di patah dahod dewata. Ibana nasomar mula, jalan nasomar ujung. Aku adalah Alfa dan Omega. Tidak pernah berakhir dan tidak berawal. Dan yang menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Yang menciptakan begitu indah dunia ini, bahkan kalau kita lihat diri kita, begitu sempurna, lengkap memiliki anggota tubuh kita. Begitu beribu-ribu banyak orang, tetapi tidak ada yang serupa. Sekalipun kembar berapa itu, pasti ada perbedaannya. Itulah keindahan bahwa Tuhan itu menciptakan kita indah, baik, dan bahkan kehidupan ini Tuhan berikan kepada kita. Nadi topana do hita. Jala nadi topa ibana do hanguluat di hita. Jala omma naing takasta dauta. Bagaimana kita mengenal Allah. Mengenal Allah yang benar-benar komunikasi kita. Memang kita merasakan dengan Allah. Mula di patadahon dewatatu si Musa. Ibana melalui wujud api di semak belukar. Alai
Dewata pada dahon dirina tu hita, ibana manopahita segambar. Jadi kadang dia segambar dengan kita. Songon hita do ibana. Jala di bagasat diritai di patah dahon ibana nadenggan dosia dewata. Bahwa itu benar-benar bukti Allah ada. Dan kita dari gambar kita ini Allah ada. Aku adalah Allah yang maha kuasa menciptakan, Allah yang ada di sepanjang hidup. Jala ido ibada di son, audo dewata ni si Abraham, si Ishak, doh si Yakub. Artinya Allah yang kemarin, hari ini dan besok. Saliling nililing dado ibana. Nang pe sudah portibion, nang pe rongom akasi taononi na porsuhi, kuasa Tuhan adalah lebih besar. Dan Tuhan itu hidup. Tuhan itu yang memberi kehidupan kepada kita. Tapi kenapa kita tidak mengenalinya? Bahwa sedang tadada ibana. Om manana yang disukutu kita, kenalilah Tuhan. Lakukanlah kehendaknya dan hiduplah. Bahwa Tuhan itu hidup dalam hidupmu. Bahwa engkau juga hidup di dalam Tuhan. Kenalilah. Kita pasti menginginkan ibadah yang hidup. Bukan hanya di dalam kumpulan ini ibadah yang hidup. Tetapi dalam diri kita. Ibadah yang hidup itu ketika dia memahami dan mendengar firman Tuhan dan dilakukan. Itu ibadah yang hidup. Ketika hatinya memang terpanggil dan rindu dekat. Dan menyerahkan hidupnya kepada Tuhan sepenuhnya. Itu ya ibadah yang hidup. Dan dia selalu merenungkan siang malam dan memikirkan apa yang berkenan kepada Allah. Itu ibadah yang hidup. Bukan hanya ibadah yang khusyuk. Mungkin khusyuk sekarang, tapi nanti gaor pangalahona. Jala dang seda doakan asingi. Itu bukan ibadah yang hidup. Alani di jamutok kita kenalilah Tuhan. Dari semua kehidupan kita, bagaimana kita diciptakan wujudnya segambar dengan Dia. Dan juga bagaimana kita tercipta. Kita diciptakan bukan hanya wujud, tetapi kita mau diciptakan. Pribadi kita. Pribadi kita mau diciptakan. Yang mana pribadi kita yang diciptakan itu yang berkenan kepada Allah. Kita menciptakan pribadi anak. Moral anak, bagaimana dia moral yang baik, beriman. Kita menciptakan berpendidikan yang baik. Hati-hati kita. Dunia, media sosial, apa yang sudah merakar atau tercipta di dalam pribadi anak. Apakah dia tersingkir, tidak tercipta lagi dari ciptaan Tuhan, yaitu segambar dengan Tuhan. Yaitu sapangalaho, menciptakan kehendak atau pribadi Allah tinggal di dalam diri seseorang. Kalau kita fokus atau berpikir untuk menciptakan apa yang mau kita ciptakan ke depan, kita buat ke sekolah yang terbaik, kita buat untuk mengenali psikis atau fisikis anak, mungkin ada ahli-ahli psikologi, mau kemana cita-citanya, mau kemana pribadinya, mau kemana hidupnya. Jangan lupa juga menciptakan hidupnya di dalam Tuhan. Itu tidak hanya proses 1 jam 2 jam, tetapi dari dalam kandungan, kata Yeremia, sampai matinya, bagaimana dia tercipta sebagai ciptaan Tuhan yang baik, yang segambar dengan Tuhan. Dan apa yang kita ciptakan ke masa depan di tahun 2024. Diri kita, keluarga, mau bagaimana, anak-anak mau bagaimana, berlingkungan, bermasyarakat, bernegara, di pekerjaan kita apa yang mau kita ciptakan. Sebagai orang beriman, ciptakan imanmu, orang mengenal Tuhan. Kata hapapatar atau mengenal. Mengenal Tuhan, memperkenalkan. Dan Tuhan memperkenalkan kepada kita melalui semua kehidupan kita. Amang inang di jauh dewata si Musa,
ditiki nakin bangsoi di bagasan hapersuhon datongon jojo sian hagogot ni nasida. Jala dipakulingi de batado hita di hagogot tahun manang di keraguan kita. Bagaimana kita menjalani ke depan. Parjolo Tuhan pada dahod dirita bahwa menciptakan semua apa yang kita pergumulkan itu adalah Tuhan. Dan Tuhan adalah maha kuasa dan maha baik menciptakan itu semua. Debata palua hoko ninda. Debata manugunuguho. Di jauh debata si Musa laho manguluhon bangsoi sebagai wujud bahwa tidak hanya kata-kata bahwa Allah melepaskan bangsa itu. Tetapi ada wujudnya. Musa diutus. Lau maho. Togi homma bangsoi haruar sian Mesir sian hagogoton naside. Alai dipikiri si Musa do kelemahanna. Innai bana. Daku boto makatai halang golidaku. Aku tidak bisa pemimpin lah. Atar songonom matong. Aku tidak bisa bicara. Innai bana. Kan gudang do pribadi ta songoni. Molo isuruh kita memimpin doa mungkin. Memimpin ibadah. Atau mungkin tiki na martau barui. Adong madok. Inang mak. Amat tama. Danak mak. Inna kan. Memimpin itu. Memang dalam hal bicara. Atau memimpin mungkin satu hal yang memang susah. Apalagi memimpin bangsa, memimpin orang ke dalam beriman, memimpin bangsa datang kepada Tuhan, memimpin bangsa untuk masa depan karena dua hal. Bawalah bangsa itu untuk mengenal aku, katanya. Baru bawalah bangsa itu ke tempat perjanjian tanah yang subur, berarti ke masa depan yang cemerlang secara materi. Jadi dua hal. Jala idong nguluni na persiai. Mungkin saya susah bersaksi membawa orang-orang untuk dekat kepada Tuhan, dipimpin oleh Tuhan supaya hidupnya mengenal Tuhan. Mungkin kita susah. Maul halang pamangat tahun. Baru mungkin susah kita membawa orang supaya mereka sukses maju. Apalagi ulo jot seorang guru, anak orang sukses, tapi anaknya kadang berandalan. Itu susahnya menjadi pemimpin itu. Memimpin orang. Atau mungkin mau sintua seperti itu. Atau mungkin para hamba-hamba Tuhan. Atau pendeta atau biolpro. Memimpin orang banyak yang percaya, jemaatnya banyak yang setia kepada Tuhan. Tapi anak-anaknya tidak terpimpin. Bisa saja. Itu sulitnya jadi pemimpin. Tetapi itulah firman Tuhan pada hari ini. Kalau Tuhan memerintahkan Musa, bawalah mereka mengenal Tuhan, dekat kepada Tuhan, baru bawalah mereka kepada kesejahteraan, tempat tanah yang subur, yang bahagia. Tapi Musa mengenal dirinya, saya tidak bisa memimpin, karena saya tidak bisa bicara, katanya. Syukur pada akhir-akhir ini ya, sudah ada tempat untuk latihan komunikasi, katanya kan. Mengenal dengan cara mengenali melalui psikologi seseorang, mengenali fisikis seseorang atau fisik. Udah banyak kemajuan, terbiasa memimpin dan pelatihan-pelatihan. Jadi orang bisa jadi pemimpin. Demikian juga untuk membawa orang tarlumobi mabuan akajol matu dewata baik konadong do pelatih hatta. Harus ada pelatihan kita hidup di dalam Tuhan, mengenal Tuhan. Karena tugas kita membawa orang kepada Tuhan dan membawa kepada kesejahteraan tersebut. Ada lagi kelemahan yang dikenali Musa dalam dirinya. Katanya, nanti bangsa itu tidak percaya sama aku. Kan moladong pribadi tanah hurang, tahilala, nanti enggak diakui saya ngomong. Nanti mereka tidak percaya kepada saya. Mungkin seperti itu. Jadi kita agak susah bicara, agak susah memimpin, agak susah yang lain-lainnya itu. Tetapi apa kata
Musa Allah bahwa Allah Maha Kuasa. Allah menyertai, Allah sendiri, bukan karena kuatmu. Mungkin seperti itulah yang kita cemaskan, khawatirkan. Saya tidak mampu, tidak bisa hadapi ini ke depan. Dan bagaimana saya? Mungkin seperti itu. Bagaimana keluarga? Mungkin sudah ada yang dikhawatirkan. Bagaimana. Tetapi kita harus percaya Tuhan melepaskan kita. Ada kata-kata mengatakan seperti ini. Seorang yang jatuh atau seorang yang menderita, banyak orang yang menasihati. Bangkitlah, mungkin kan? Bodoh kali kau, katanya mungkin. Ya bekerjalah, katanya kan? Banyak nasihat dari firman Tuhan juga kepada seorang yang menderita atau yang miskin tadi. Kata-kata itu sudah memotivasi, tapi dia tidak bangkit. Sama saja dia tidak tertolong. Tetapi kalau ada yang menolong dia, misalnya ada yang jatuh atau kecelakaan atau jatuh ke lubang. Minta tolonglah, katanya kan kepada dia, tapi dia tidak menolong. Sama saja dia tidak terlepas. Nah, artinya kata-kata yang mau saya sampaikan seperti itu. Bahwa banyak orang berkata-kata nasihat kepada orang yang menderita atau kesusahan atau yang jatuh, menasehati tapi tidak ditolong. Itu berarti itu tidak ada wujud kata-kata itu. Justru orang yang menolong itulah yang sebenarnya kalau ada hanya jatuh langsung diangkat seseorang yang jatuh, itulah yang menyelamatkan, yang benar-benar penyelamat. Sekarang ini banyak orang yang terpuruk, tapi banyak sekali yang menasehati. Tapi nggak ada yang menolong untuk bangkit. Atau dirinya sendiri juga tidak mau bangkit. Jadi mau dikatakan ya seperti, karena kita ini banyak yang mengalami mungkin kesulitan-kesulitan. Pertama kita harus bangkit sendiri. Dan lihat siapa-siapa yang di sekeliling kita, yang mau mengangkat kita, menolong kita. Dan memang firman Tuhan hari ini adalah tugas kita. Tidak hanya kata-kata, tapi memang kita harus melepaskan dan menolong. Jadi mungkin kita sudah cenderung banyak berkata-kata, menolong, tetapi kita tidak bertindak. Karena itu Tuhan menunjukkan itu melalui firman-Nya. Lepaskanlah mereka dari kesusahan bangsa itu, katanya, ke masa depan. Tapi wujudnya Tuhan buat, yaitu Musa, pergilah, bawalah mereka. Jadi demikian kita mendengarkan firman Tuhan dan memahaminya, mari kita bangkit. Tolonglah dirimu sendiri. Dan juga tolonglah orang lain untuk bangkit. Jangan kita hanya larut di dalam tangis. Atau di dalam kesulitan-kesulitan yang mungkin terhambat di depan kita. Mari kita ubah dan kita perbaiki. Baik itu secara di Partodion, juga di Parngoluon Siganupari. Ala dua hal, tusido dibuat debata tu hita. Mangolu, hangolu anusia debata. Kita membawa atau Allah membawa kita kepada kehidupan mengenal Tuhan dengan benar. Itu pertama dan utama. Dan kemudian kita dibawa dan dipimpin untuk kehidupan kesejahteraan. Yaitu kita dengan bangkit sendiri dan kita menolong dan kita peduli dan kita bersama-sama dan kita tidak hanya berkerumun mengatakan kata-kata yang banyak menolong seseorang, tetapi berkerumun dan cepat untuk menolong orang yang dalam kesusahan atau dalam jeratan tersebut. Dari manakah kita dilepaskan? Nakin nungahu pasahat, imasian ihok ni dosai, dohot akka ihot na adong di ngolut taon. Mari kita berjalan dan maju dan bangkit dari kesusahan dan keterpurukan kita. Karena siapa? Karena apa? Tuhanlah kehidupan atau penolong maha kuasa yang memberikan dan menciptakan semuanya itu. Kunci kehidupan kita ini hanya Allah. Jadi jangan kita
ya tidak dengan sungguh-sungguh atau mungkin nanti atau besok atau lusa, untuk Tuhan tidak. Tetapi untuk hidup ini juga bukan nanti atau lusa, tetapi sekarang bangkit, dan untuk Tuhan sekarang dan bukan menunggu waktu. Dulu, sekarang, dan selama-lamanya kita. Tuhan menyelamatkan dan Tuhan keselamatan kita. Tuhan menyertai dan memberkati kita. Saudara dalam Yesus Kristus, ima hapapatar songon guarni tema ni mingguta jahuba do paluahon jala ingok ma debatado paluahok kita sian sude pardalanan ningolutta mual ni hangulutai. Tuhan mamasu-masu hita, marlas ni roha marulupuluk mahita, madalani partikian dan ilehon itu hatai di hita. Rapon Tuhani ulau-ulaumu, jalarat Tuhani hita mangulu. Asatung sejahtera jala denggan. Tuhan membawa kita ke tempat tenang dan kebahagiaan. Tuhan tidak pernah membawa kita kepada kesusahan, tapi Tuhan membawa kita kepada kebahagiaan. Amin. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan, marhite asini roham. Nunggah hujalo hami hatam. Ojak mai di hati-hati pikiran nami, hanguluhonon nami, jala pahusor-husoron nami. Jujur dohami Tuhan, dang hutad dahami diri nami. Dang hutad dahami ngulu nami. Jala dang hutad dahami ho Tuhan. Jujur dohami Tuhan, masai pejet pikiran nami. Dohot pangulaun nami. Dohot panadaw nami tuho Tuhan. Tuhan, saybay mamarsigorgor ati-ati pikiran nami. Lam takas manadaho Tuhan. Jala lam marsigorgor roha nami. Manguloiho doho mangulaw-law nami. Tutujuan na dumenggan ido sakapmu. Sakap nauli. Ido rancanganmu Tuhan. Tungulo nami. Jujur dohami Tuhan. Tarihot manang terkungkung diaka pangatusion na subagas taringot tu ngulu nami. Taringot tu ho Tuhan. Jala taringot tu uduk ni ngulu nami. Alain waing hatami. Ho sadiri Tuhan nami na tu mo pahami. Na mencipta ngulu namion denggan. Jala na mabuah kami tu ngulu nasonang. Jala di parnguluonon. Hodo mual ni hanguluan. Jala ro di saliling nililing na do. Padongan yommu dohot asini roham. Mauliate Tuhan ditugu-tugu hodo hami. Tu panadaon di ho Tuhan. Nang tungulu nami si boluson nami. Tuhan gudang akan adinggan naing takas samolete honon nami. Jalan naing takas sami pasahaton ngulu nami tuho. Mamulus tahun akan anilehommi. Naong di paluam hami siya tahun 2020 tolu. Jala tugu-tugum memahami. Nang di tahun 2024. Nah solomos sami Tuhan ay hodo madongani jala mamasu-masu hami. Mauliate di huriam HKBP Manuel doh ruas ni huriam. Nah dilehoko akka basa-basam pasu-pasum marhite nabui nasida marsobba tujolom di panugunugom mutu nasida rap hami di bagas joromon doh mangalehon akka sude pelayanan dohot akka marhite ngulu nasida materi dohot akka pabahenan nasida. Tuhan sude nai tung roha nasida namadadaho mabahen ho Tuhan hagogoonna jalan mabahe sude nadenggan di bagasan nguluna. Pasu-pasu manasida Tuhan marhite akka subangan mamalateon marhite akka pelean marhite materi sadok sudena pabahenan nasida. Tahu hasangapot di homa. Jala tu hahebang ni huriam. Jala las ni roha di tonga ni huriami. Lam torok ma Tuhan akan aporsia tuho marhite huriamon. Jala makas kalunguton ho Tuhan di bagasan nguluna nang di tonga ni huriam. Na marulang tahun di bagasan mingguan sian ruas ni huriam. Mauliate di sembahon rohanami. Di pertambahan ni umur na ditabay ho di nasida. Tabba ma akapasu-pasum, jala tabba gajang manang umur nasida, jala tabba ma akalas miroha, tabba ma nanggulu akan adenggan, songon di partabani aka ari-ari di nasida, hodo haluaon,
di nasida. Songoninang na marulang tahun di keluarga. Tuhan, di ulang tahun pernikahan nasida, lam tabba harmonis, tabba pasu-pasu, tabba jupang yanakon da burju jala na denggan, na toktong martuhan, jala na manguloy ho, jala na denggas itu tu nanggulu nasida. Gabi keluarga na marhaburjuan, keluarga na badia, na yes dia do pami. Tuhan, huwa kami nang ruas ni huriam na di bagasan duka di bagasat tikion. Ima paparan ni inanami nionya sintua o manulang boru marpaung natongon borhat inanami terbahen so marhabok ni roha nasida. Alai homa Tuhan pangapuli na sumurung dohot diaka acara na naing sipatu paon nasida paborhaton inanami mardong ako koma Tuhan asatung tiur jala arina denggan jala di bagasa kasadaon dohot denggan nasida paborhaton inanami tuinganan para satok kinani songani manaung jumulo inanami inang nyonya sianturi boru hutagaul di arina salpu Tuhan tak terbahen somarukil keluarga dohot yanakon na tinarikon na mamereng tujolo godang akka si adopan nasida alai homa Tuhan pangapul na sumurung di nasida songoni manang ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na kurang sehat jala naok name di bagasan mingguon ima amanami amang so mangantak si tanggang inanami inang septian purwa amang tumbur hutagaul amanami insinyur doktor napitupulu dohot amanami M napitupulu Tuhan di bagasan parsahiton dohot duk jala hacit pakilalan ni nasida alai makirim jala dangarong nasotar patu paho Tuhan marhite huasom dohok gogomi tanggal masahit sian pamatang ni amanami dohok inanami marhite panggubatior rumah sakit dohok aga obat dohok marhite perawatan ni keluarga nang ngolu nasida asaboy nasida malum sian parsahitoni Tuhan apeho tangammu nasun gogoy pamalum nasida sian parsahitoni asima roham sai pergugoy ma keluarga lahoma buan tu parubatan nasida asatung boy hami marsaor jala di bagasan lasni roha rap dohot tami di tongani huriami nang boy nasida mangula ulaon nasida homa Tuhan nama dongani jala mamasu-masu nasida di panggubation nang di tongani keluarga dipuji rohanami ho Tuhan na boy marsaor yanakon di huriam rap dohot tami ima sian paduan suara Kalarabel SMA Negeri 12 Medan rap hami marminggu ima tu persiapan konser ni nasida nanaing patu paun nasida di huriam HKBP Manuel hari Sabtu tanggal 10 Januari 2024 pargugoy ma yanak komi jalaleho bisuk jalalehon roha nasiako asa dipuji nasida ho marhite suara nadenggan nanilehombo di nasida jala marsanga maho Tuhan di parsaoran nasida gawe akka anak nahasea dia dopami di sikolana gawe tiruan patadahon ho Tuhan di pribadina dohot di nguluna dohot di masa depan terlumobi di konser nasida asa sudah ruas ni huriam mendukung jala menyaksihon dohot makameletehon suara nadinggan na pinasahat mi di nasida dohot si patu paun nasida nauli di tongani huriami nang di nanaik patu paun nasida dope haruar minggu patu begehon suara nasida pergugoy mahami makalasson dohot yanakummi margugo manasida laho patu begehon edde nasidai Tuhan gawe tiruan jala jamita manasida di sekolah nasida dohot di masa depan na songon hatam marhite punguan nai lam ditadda ho Tuhan jala lam takas ditadda nasida ho Tuhan
marhite nguluna. Pasu-pasu mahami saluhutna akka ruas ni huriam na marlibur na hurang sehat dohot nang mulak sian akka masa libur doh akka anakon ni huriam na naing masuk tu parsikolahan doh na nakarejo doh sude tahe ruas ni huriam na magula ulaon na marulupuluk marlas ni roha manasida laho madalani akka ari-ari na nilehomi songoninang huriami pasu-pasu akka naposom doh sude akka pelayan sia sekolah minggu sian tum multimedia musik doh song leader doh sude akka panitia doh sude tahe sian bidang marturia doh bidang koinonia doh diakonia sude akka perangkat na makubasi di huriami leho semangat nai baru gugu nai baru jala dohot pelayanan na terbaik pasangapon ho Tuhan jala harara ni barita nauli Tuhan urasi mahami sian dosa na tunggok dosa hulahami tung ias mahami buri jala patau mahami majalo aka pasu-pasum marhite denggan besam jalo matang yang namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Papung pelean maredde hita. Tuhan Yesus
tatangya koma peleata. Ali debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa nama ulitus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparasia kami peleanon. Pati buloh na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanai marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hai madok mo leate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang, saya pinorbadi amaguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di Banotongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluas siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Tajalo ma pasu-pasu sian tuhatta debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuhita. Jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuhita. Jala di pasarohon madamena tuto ditabe. Hodul mahita amanginang, unang bajolo hita termulak, tabering bajo yana kota patu begehon kornasida. Pasatay matikion, Tuhan. Sokan auto yang pencar di sini 3 baris. Yeah.
kami mohon untuk apabila Bapak sekalian mohon bantuan agar kami dapat membantukan yang terbaik di konser kami di sana. Jadi kalaupun ada orang atau sekalian mau melakukan konser kami, itu bisa kami tidak bisa pergi, tapi mohon maaf memang harus membeli tiket juga. Ya, mungkin bisa jadi nanti kami di sini. Jadi mungkin di sini kami ada dua lagi yang kita bawakan semoga yang bisa menghibur kami dan jalan kami selalu semakin mudah. Di persembahan saja, selamat menikmati. Shalom.